Learn action verb in French. Manger, manger. Eat, eat. Je mange un plat de ma mère. I'm eating one of my mother's dish. Boire, boire. Drink, drink. Je bois un verre d'eau. I'm drinking a glass of water. Sauter, sauter. Jump, jump. Julie saute sur un trampoline. Julie jumps on a trampoline. Tomber, tomber. Fall, fall. Il est tombé du cheval. He fell off his horse. Porter, porter. Carry, carry. Marie est portée par son papa. Marie is carried by her dad. Aller, aller. Go, go. Je suis allé à la pharmacie. I went to the pharmacy. Partir, partir. Leave, leave. Je pars d'un bureau dans 5 minutes. I'm leaving the office in 5 minutes. Arriver, arriver. Arrive, arrive. Je suis arrivé à la gare. I arrive at the train station. Ouvrir, ouvrir. Open, open. Je vais ouvrir la porte. I'll open the door. Fermer, fermer. Close, close. Peux-tu fermer la porte, s'il te plaît? Could you close the door, please?